Iti nasurok may sa dekadan a panagpasada ti tricycle ti 53 itaw ennaan ni Darwin. Tapno saan ang maiyaw-awan kadagiti iskinita iti kabisera ti Bangged. Agdepende isuna ti panagisuro dagiti pasahero na. Kunana, addalatta ti panakatikaw da kadagiti iskinita ti Zone 1 aging ga Zone 7 ken nang runa no agdadamo a tricycle driver. Babaen kadagiti napabaro nga street name signages mapalag-an ti biyahe da. At nasyabat na ma'am ta nagkantikas jay tanuhang may owan nagijay padami nga tricycle nga pasada kan pagsyatan na ulaw na ma'am ta makita lagi tay ayan ti lugar nga ibagada nga papanan nagijay paseros tapno amumimot ti pangitulo dami ma'am tanuhang may unay nga may likaw-likaw tadiday ibaga nga agover price kami ma'am ti plete. Manipod iti dati na aramid itan dagiti barong street names ti aluminum. Nasurot ti height can plate dimension as per DPWH standard. Pagsyatan na, reflectorized dagitoy. Banag adakkel atulong kadagiti motorista ken umili ng runa iti rabii. Kita tayo nga dagitoy ket efforts ti LGU Bangged tapnon nalakatay nga mabirukan, nagitiket tayo nga papanan nga lugar, unor tao, gayem tayo, namamu tayo. So, dakilo na nga tulong dito panagkunan. 141 street name signages ti maipatakder kadagiti municipal street ti Zone 1 aging ga Zone 7. Dati panakay pasdek ti kabarbaro nga street names. Matulungan na dagiti tricycle drivers, kinuna dagiti pasahero. Ni bagada nun niya nga kalye, di papananda. At least tatan kinalakada pa nga may kabesan. Nagito'y kalye dito unig ti ilin. Kumpara iti kalabas nga nimetsan nga makita, di street name, ta basit launay, di placard na. Ken nag-usaw. Dagiti daan asay ni ti maikat ken maisubli kadagiti barangay. Kabayatan na maisa runumet a maikabit dagiti napabaro a house numbering kadagiti babalay itunig ti kabisera ti Bangged. Gagem a mapagbalin a naururnos ken nalaklaka a mabirukan ti address dagiti residente. Dagitoy ngaddang ket mangipakita ti agtultuloy a progreso iti ili. Jessica Boreta, Balitang Solid North.